Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov saib txhua tus. Lub xyoo Yexus ces yog lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024. Xyoo 2024 yog zaj kav xyoo. Lub 11 hlis ntuj yog dev kav hli. Hnub tim 5 hnub no ces yog qaib kav hnub no. Tag kis yog hnub tim 6 ces yog dev kav tag kis lawm. Hais txog lub xyoo hauj sam ces yog lub 12 hlis ntuj xiab 5 xyoo 2567. Lub 12 hlis ntuj yog npua kav hli. Hnub no yog 12 hlis ntuj xiab 5 ces yog qaib kav hnub no. Tag kis yog 12 hlis ntuj xiab 6 ces yog dev kav tag kis lawm. Ib tsoom cov tub cov kiv, cov tij cov viv, cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg zoo txhua tus. Hnub no yog tias nej muaj chaw tawm rooj mus ua lag ua luam, xyuas kwv xyuas tij, saib neej xyuas tsav, tsham zoov tsham tsuag no ces lub caij nyoog zoo rau nej tawm rooj muaj raws li ntawm no. Thaum sawv ntxov 5 moos txog 8 moos ces yog deem phuaj. Thaum noj tshais 8 moos txog 11 moos ces yog puaj. Thaum tav su 11 moos txog 2 moos ces yog xoom hum mas. Thaum hnub qaij 2 moos txog 5 moos ces yog nab das. Thaum tsaus ntuj 5 moos txog 7 moos ces yog xij xum. Yog tias tag kis nej mam mus no ces thaum sawv ntxov 5 moos txog 8 moos ces yog xij xum. Thaum noj tshais 8 moos txog 11 moos ces yog deem phuaj. Thaum tav su 11 moos txog 2 moos ces yog puaj. Thaum hnub qaij 2 moos txog 5 moos ces yog xoom hum mas. Thaum tsaus ntuj 5 moos txog 7 moos ces yog nab das. Yog tias nej mus ua lag ua luam, xyuas kwv xyuas tij, saib neej xyuas tsav, tsham zoov tsham tsuag, ua neeb ua yaig, ua plaub ua ntug ces mus lub caij nyoog xoom hum mas thiab xij xum. Yog nej tsis vaj tsis tsev, ua tshoob ua kos, ua tsov ua rog ces mus lub caij nyoog uas yog puaj. Nej tsom cov caij nyoog zoo li no mus. Txuas ntxiv ntawm no mus kuv los tham pem xov xwm tso rau nej cov tub cov kiv, cov tij cov viv, cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg zoo sib cog mloog. Ua ntej ntawm no tham cov xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Amelikas, tom qab ntawd mam tham cov xov xwm txawv teb chaws. Ces siab ntsoov hais tias nej ib tsoom mloog tsoom saib yuav nrog kuv mloog kuv saib thaum pib mus kom txog rau thaum xaus. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Amelikas, xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias kev xaiv tsa ntawm teb chaws Amelikas ces los txog rau hnub no lawm, kom niam txiv zej tsoom cov uas yog muaj cai tso suab, yog cov twb tso suab ua ntej lawm ces kom nyob mloog lawm xwb. Cov uas tsis tau tso suab kom maj zeeg mus tso suab hnub no nyob rau ntawm thaj chaw uas koj ib txwm mus tso suab ntawd, nyiam tus twg tso rau tus ntawd. Hais txog ntawm kev nrhiav suab ntawm qub thawj hwm tsav hlaub rhaj thiab tus lwm thawj Kamala Harris ces los mus xaus rau nag hmo thiab hnub hmo ntawd lawm. Kev nrhiav suab tam sim no ces Kamala Harris yog 48 qhab nees, qub thawj hwm tsav hlaub rhaj yog 48 qhab nees. Cov neeg uas tuaj mus tso suab ua ntej nyob rau lwm lub xeev uas lawv qhib tso ua ntej thiab tso suab hauv pais xab nis ces twb muaj 75 lab tawm ntau tus lawm. Yog muab xyuas ces nws twb yuav luag tag li ib nrab ntawm cov neeg tso suab lawm. Kev xaiv tsa zaum no raws li qub thawj hwm tsav hlaub rhaj tham mas nws ntseeg hais tias nws yuav tsum yeej xwb, yog hais tias tso raws txoj kev ncaj ncees. Yog hais tias kev nyiag suab mas nws thiaj li yuav swb, yog hais tias ncaj ncees lawm ces nws kuj yuav zoo siab hlo txais yuav, tab sis yog tsis ncaj ncees ces nws yeej yuav tshawb xyuas qhov tseeb. Kev xaiv tsa ntawm teb chaws Amelikas no yog hais tias cov qhab nees ntawd nws yeej ces yeej yeej ntau ntau lawm ces tsis tas suav lawm, txawm suav los yeej paub hais tias tus yeej ntawd yeej yeej ntau ntau. Tab sis yog yeej me me xwb ces yuav tsum rov suav dua zaum ob. Qhov ntawd yeej yog qhov uas txoj cai ib txwm siv los lawm. Nyob rau ntawm tus lwm thawj Kamala Harris ces nws tham tawm hais tias nws ntseeg hais tias nws yuav tsum yeej zaum no. Yog hais tias nws yeej lawm mas yuav muaj kev kub ntxhov ntau yam los ntawm lawv pab tsis txaus siab rau nws. Tab sis kom pej xeem txhob txhawj, txawm hais tias nws yeej es lawv yuav phob vaj cuam vws los nws yeej muaj qhov yuav los mus tiv thaiv thiab lawv npaj txhij hais tias yuav daws li cas lawm. Yog nws swb los nws yeej txaus siab hlo hais tias nws swb lawm ces tso rau lwm tus ho los mus khiav. Nws yuav raws suab pej xeem xwb, nws ntseeg nws yuav tsum yeej. Qhov ntawd yog qhov uas nkawd tham li nkawd cov peev xwm. Li cas los qhov tseeb yuav tsum qhia rau tag kis uas hnub tim 6 ntawd, thiab peb saib cov xeev uas lawv tso raws li tag kis lawv yuav tso cov xov xwm ntawd ces peb ntsia xwb peb yeej yuav paub hais tias leej twg yog tus yeej rau lub xeev twg lub xeev twg. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias thawj hwm tsav Joe Biden mus so ntawm nws lub tsev tau ob hnub lawm. Nag hmo uas yog lub 11 hlis ntuj hnub tim 4 xyoo 2024 no ces nws ya lub dav hlau tuaj mus rau tim tsev dawb rov tuaj mus zaum ntawm nws lub rooj ua ntej kev xaiv tsa yuav los txog. Nyob rau ntawm tus neeg uas yog Kennedy tus xeeb ntxwv uas yog Robert Junior ntawd ces nws tau tshaj tawm tso tshav plhuav hais tias nws tsis twv lawm es nws muab tag nrho nws cov qhab nees ntawd tso rau qub thawj hwm tsav yog laub rhaj kom sawv daws txhob kos nws lub npe nyob rau hauv daim ntawv hauv es mus kos qub thawj hwm tsav yog laub rhaj lub npe. Nws tau tham tawm li ntawd, tej zaum lawv tsis tshem nws lub npe tawm hauv daim ntawv kos npe, nws thiaj tau tuaj mus tshaj tawm li ntawd. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm tus lwm thawj Kamala Harris ces nws mus nrhiav suab zaum kawg rau ntawm lub xeev Michigan thiab rov mus rau ntawm Pennsylvania. Nyob rau ntawm Michigan ntawd ces nws mus rau ntawm lub nroog Detroit, yog cov neeg txawv nqaij txawv taw, yog cov nyob coob tshaj plaws ntawm no. Qhov nws mus rau ntawd mas yog nws xav mus yaum cov neeg Arab thiab cov Muslim ntawd kom los tuaj nws sab. Nyob rau ntawm thawj hwm tsav Joe Biden mas nws tau txhawb nqa teb chaws Israel tua ntawm khej Gaza thiab ntawm Lebanon ces ua rau cov neeg Palestine ntawd tau tuag ntau, ua rau cov neeg Muslim ntawd chim siab thiab lawv hais tias lawv yuav tsis pov rau Joe Biden. Tab sis tam sim no ho hloov los mus rau Kamala Harris ces nws kuj mus hais lus tim ntsej tim muag ntawm cov thawj coj cov neeg Arab ntawd hais tias nws tsis yog Joe Biden, nws yog Kamala Harris, nws muaj cai hloov tau txhua yam, cog lus rau lawv hais tias kob tsov rog ntawm Israel tua cov Hamas thiab tua cov Hezbollah ntawd ces yog nws muaj yeej, nws yuav muab xaus sai sai thiab yuav tsis pub kom muaj tsov muaj rog li ntawd mus lawm. Qhov ntawd yog qhov ua rau cov neeg Muslim ntawd kuj tig los mus tuaj nws sab nws seem thiab. Yog hais tias nws yeej ntawm cov neeg Muslim no ces ntseeg hais tias nws yuav tsum yeej raws li qhov uas nws tau kab tseg ntawd thiab. Ntawm lub xeev Iowa ntawd ces thawj zaug los qub thawj hwm tsav yawg hlob Trump yeej, Zaum uas nws swb rau Joe Biden los nws yeej lub xeev Iowa no. Los txog rau tam sim no ces Kamala Harris cov qhab nees yog 49, ho qub thawj hwm tsav yawg hlob Trump yog 46, ces qhia tau hais tias nws yeej peb qhab nees ntawm lub xeev Iowa ntawm no, ua rau lawv pab liab yeej yog ntxhov siab kawg hais tias lub xeev Iowa no yog ib lub uas ib txwm yeej tuaj lawv pab Republican xwb, ua cas tam sim no ho tig mus rau sab Democrat lawm, yog ib qho kev txhawj xeeb. Nyob rau ntawm Washington DC ces tam sim no cov tub ceev xwm lawv twb npaj txhij lawm, coj dev tuaj mus hnia ntxhiab thiab tuaj mus nyob tej qhov chaw siab, dav hlau ya saum ntuj soj ntsuam thiab tso cov dav hlau tsev neeg tsav tuaj mus nyob saud, vim lawv ntseeg hais tias cov qhab nees sib txig sib luag no mas yeej yuav muaj teeb meem. Yog thaum ib tug yeej kiag lawm ces tus tsis yeej ntawd cov pej xeem yuav sawv nthwv tuaj mus tawm tsam. Yog li mas kom txhua qhov chaw loj yuav tau tsum npaj kom txhij txhua los mus tiv thaiv qhov teeb meem li uas hais no. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm teb chaws Amelikas no mas yawg Robert Junior uas yog Kennedy tus xeeb ntxwv uas nyob rau pab nruab nrab ntawd ces nws tau tham tawm tso tshav plhuav hais tias nws tawm dej txiag lawm, nws tsis twv ua tus thawj hwm tsav lawm. Nws muab tag nrho nws cov qhab nees nws tau ntawd rau qub thawj hwm tsav yawg hlob Trump es nqua hu rau cov pej xeem thoob plaws ntawm teb chaws Amelikas, yog leej twg tuaj nws tog ces kom tso rau qub thawj hwm tsav yawg hlob Trump. Thaum nws tuaj tshaj tawm li ntawd ntseeg hais tias tej zaum nws lub npe tseem nyob rau hauv daim ntawv kos ntawd, es peb cov niam txiv zej tsoom cov uas nej tsis nyiam tus twg li es nej npaj yuav tso rau Robert Junior Kennedy tus xeeb ntxwv no ces kom nej mus tso rau qub thawj hwm tsav yawg hlob Trump. Qhov ntawd yog qhov nws tau nqua hu li ntawd. Hais txog ntawm thawj hwm tsav Joe Biden ces nws mus so nram nws qhov chaw so nws vaj nws tsev ntawd. Nag hmo hnub tim 4 ntawd ces nws rov ya lub nyab hoom tuaj mus rau ntawm tsev dawb ntawm lub rooj ua hauj lwm uas yog ua ntej kev yuav tso suab hnub no, es nws yuav tuaj mus nyob rau ntawm lub rooj raws txoj kev txoj cai. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm teb chaws Amelikas no cov tub saib huab cua tau tham tawm hais tias nyob rau ntawm lub xeev Oklahoma ntawd mas thaum lub 11 hlis ntuj hnub tim 3 xyoo 2024 no muaj ib lub tornado los mus raug rau ntawm Oklahoma City ntawd ua rau vaj tse tau ntsoog tag puas ntsoog ntau kawg nkaus, tab sis kev ploj tuag kev raug mob ho tsis hnov hais txog, raws ntsia li duab xwb ces ntoo yeej lov tag tsev yeej ntsoog tag lawm. Qhov zoo ces nws raug kab ntawd tsis loj. Xov tshaj tawm mus ntxiv hais tias lawv tshawb pom lawm muaj ib lub khaub zeeg cua tab tom tshwm sim nyob rau ntawm lub hiav txwv Caribbean ntawd, nws muaj zog txog li 55 kilomev tauj xuab moos uas yuav tshwm mus ua ib lub hurricane. Lub ntawm no lawv muab tis npe hais tias Rafael no. Nws tab tom nyob rau ntawm Jamaica ntawd, yuav kiv los mus rau ntawm Cuba thiab yuav los mus txog rau ntawm lub xeev Florida tsis ntev tom ntej no. Yog nws kiv li tam sim no mas yog 55 kilomev tauj xuab moos, tab sis nws yeej loj zuj zus los lawm, es kom qhia rau niam txiv zej tsoom thiab yeej meem saib, yog hais tias nws los es pheej yau li no ces kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab, ho yog los pheej loj zuj zus los lawm ces tej zaum yuav muaj nag raug loj rau ntawm xeev Florida thiab ntawm Cuba ntawd yuav tau txais teeb meem loj ib yam nkaus li lub nyuam qhuav los no, es kom sawv daws yeej meem ceev faj thiab saib cov huab cua ntawm no kom zoo. Xov xwm tshaj tawm mus ntxiv hais tias nyob rau ntawm teb chaws Amelikas no mas cov tub txawg tub nplua nuj tub lag luam ces yeej saib ntsoov cov star thiab cov kub. Hnub no kiag cov star tau poob lawm, kub los nws poob lawm thiab. Xws li lub Dow Jones ntawd nws poob yog 257.59. Ntawm lub S&P ntawd ces nws poob yog 16.11. Hais txog ntawm lub Nasdaq ces nws poob yog 59.93. Hais txog ntawm cov kub ces hnub no nws poob yog 0.13 percent. Ib ooj kub twg pauv tau cov nyiaj dollar yog 2745 dollar thiab 70 xees. Hais txog ntawm nyiaj dollar pauv nyiaj Thaib, hnub no kiag ces 1 dollar twg pauv tau nyiaj Thaib yog 33 npaj thiab 76 xab tas. Kev lag kev luam ntawm teb chaws Amelikas ces muaj nce thiab nqis ntawm txhua txhua hnub. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Ukraine. Xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, tam sim no ces Lav Xias yog cov niam tsam, Ukraine yog cov tiv thaiv, lawv yeej niam tsam hnyav heev nyob rau ntawm teb chaws Ukraine. Los txog rau nag hmo hnub tim 4 ntawd ces Lav Xias niam tsam tuaj mus rau ntawm lub nroog Limas ntawd, lawv siv ob lub tsheb tua rog loj yam thauj tub rog puv nkaus hauv tuaj mus rau ntawm cov tub rog Ukraine. Thaum lawv tos tuaj txog ze ze ntawd lawm ces lawv mam muab rab phom kwv ntawm xub pwg uas yog tau ntawm Amelikas tua. Lawv tua thawj lub tsheb ntawd ces tib teg rau ces raug ncaj chaw, lub tsheb tuag kiag rau ntawm chaw, cov neeg hauv ces yeej tsis pom tawm ib tug li. Lub lawv qab tau ntshai ces khiav rov qab lawm. Thaum khiav rov lawm ces lawv rab phom ntawm xub pwg ntawd tua tsis ncav lawm ces lawv tau siv cov dav hlau tsis muaj neeg tsav ntawd raws tua. Thaum lub dav hlau ntawd ya ceev heev raws ces lub tsheb ntawd kuj khiav ceev kawg nkaus li thiab, tab sis thaum mus txog ces lawv nraus kiag tom qab mus rau hauv, lub tsheb ntawd kuj tuag kiag rau ntawm chaw thiab. Pom tawm ob tug khiav qhuav poj qhuav poog lawm xwb, cov hauv yeej tsis tau tawm los li, ntseeg hais tias tuag tag lawm. Lub raws los raws, lub uas tuaj saum ntuj thaij los yeej thaij tau zoo kawg nkaus li. Muaj ib lub tsheb tua rog uas yog cov T-90 ntawd tuaj mus ces lawv kuj tso ib lub phoob pob saud los mus raug rau. Thaum raug ze ntawd ces cov neeg cia li tawm khiav tag lawm, tseg lub tsheb nyob. Lawv mam ho nqa ib lub mus ua zoo tso rau ces ua rau kub hnyiab tag tib si thiab. Lawv kuj muaj yeej loj ntawm nroog Limas ntawd. Kev niam tsam mas lawv yeej ua hnub ua hmo niam tsam tuaj, yog thaum lawv tau cov cuab yeej zoo ces lawv yuav tsum muaj yeej xwb. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Iran. Xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, thawj hwm tsav ntawm teb chaws Iran tau tham tawm hais tias, kev pauj kua zaub ntsuab rau ntawm teb chaws Israel thaum lub 10 hlis ntuj hnub tim 26 xyoo 2024 es Israel tua ntawm teb chaws Iran muaj cov neeg tuag yog plaub leeg yog cov tub rog, ib tug yog cov pej xeem. Tag nrho cov neeg tuag ntawm teb chaws Iran ces yog tsib leeg. Lawv yuav tsum pauj kua zaub ntsuab rau qhov hais ntawm no. Kev pauj kua zaub ntsuab zaum no yuav txawv hlo ob zaug ua ntej lawm ntawd, thiab yog ib yam uas yuav ua rau lub teb chaws Israel pom hais tias qhov tseeb ntawm Iran ntawd yog zoo li cas. Tab sis lawv yuav tsum tos kev xaiv tsa ntawm teb chaws Amelikas ntawm no. Yog hais tias tau rau Kamala Harris es nws ho tso cov riam phom tseg thiab kom Israel tsum lawm ces tej zaum lawv kuj yuav tsis tua lawm thiab. Ho yog tsis li ntawd ces lawv yuav tsum tua pauj kua zaub ntsuab xwb. Nyob rau ntawm teb chaws Egypt cov xov zais txhom tau lawm hais tias thawj zaug lawv tua ntawd kuj tua cov uas nws tuaj mus poob rau sab tod xwb. Zaum tom qab uas yog lub 10 hli ntuj hnub tim 1 ntawd ces Iran tua cov uas nws txawj yos raug ntawd. Los rau tam sim no ces lawv yuav tua cov uas kom txawv tshaj plaws ntawd thiab lawv yuav coj tuaj mus teeb rau hauv teb chaws Iran lawv mam tua. Qhov ntawd yog qhov Iziv cov xov zais ntes tau, mas li cas los lawv yuav tsum tua xwb. Es cia mloog mus saib thaum tom qab kev xaiv tsa lawm yog tau Kamala Harris lawm no ces tej zaum lawv yuav tsis tua, lawv kuj hais li ntawd thiab. Cia mloog mus saib kev xaiv tsa ntawd ho yuav tau leej twg tiag. Xov xwm nyob rau ntawm cov Hamas xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias lub kab xuas saib xyuas kev noj qab haus huv ntawm cov Hamas tau tham tawm hais tias nyob rau khej Gaza ntawd mas Israel tseem siv tub rog niam tsam hauv pem teb thiab tuaj saum ntuj tua. Nag hmo hnub tim 4 ntawd ces tua ib thaj chaw uas cov neeg kwm siav nyob rau ntawd tuag tag nrho yog 30 leej, raug mob yog 90 leej. Thaum pib rau tam sim no ces lawv tua cov pej xeem ntawd tuag tag nrho yog 43,000 leej lawm. Cov raug mob tag nrho thaum pib rau tam sim no ces yog 102,000 leej yog cov raug mob, feem ntau ntawm no ces yog cov poj niam thiab yog cov me yaus ntawd yog cov muaj teeb meem. Nom tswv ntawm teb chaws Israel muab lawv tsiv rau ub rau no, qhov ntawd ua rau qhov uas tam sim no lawv yuav tuaj mus hno tshuaj kom ncav lub caij nyoog raws li lub koom haum uas saib xyuas kev noj qab haus huv ntawm ntiaj teb tau kab tseg ntawd mas lawv tuaj tsis yooj yim vim kev tuaj no yuav hla tej chaw uas yog sib ntaus sib tua thiab ces yuav tuaj tsis tau raws li qhov siab xav ntawd thiab. Raws li lub koom haum uas saib xyuas kev noj qab haus huv hu ntawd tau hais tawm hais tias kev hno tshuaj ntawm no los tsis yooj yim rau lawv, vim lawv cov tshuaj ntawd mas nws nyob tsis tau rau qhov sov, yuav tsum nyob rau qhov txias txias xwb mas thiaj li siv tau, ces ua rau lawv hno tshuaj kuj tsis yooj yim thiab. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Lebanon xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias nyob rau ntawm teb chaws Lebanon sab hnub poob thiab sab qab teb ntawd ces cov tub rog Israel tseem niam tsam hauv pem teb thiab siv dav hlau tuaj saum ntuj tua nag hmo hnub tim 4 ntawd, ua rau cov pej xeem tuag tag nrho yog 18 leej, raug mob yog 83 leeg. Thaum pib rau tam sim no ces tua cov pej xeem tuag tag nrho yog 2,986 leej lawm. Ntawm cov tuag ntawm no ces 772 leeg yog cov me yaus thiab yog cov poj niam. Cov raug mob tag nrho yog 13,402 leeg. Yog ib qho uas kev kub ntxhov rau ntawm teb chaws Lebanon ntawd, es kom nqua hu rau ntawm ntiaj teb kom cheem Israel kom tso tseg, thiab qhov uas Amelikas xav kom tus rog thaum Amelikas xaiv tsa ntawd ntshai yuav tsis ua hauj lwm vim Israel yog ib tug neeg tsis mloog lus pheej tua li ntawd ces yog ib qho uas teeb meem loj. Xov xwm nyob rau ntawm cov Palestine xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias nyob rau ntawm West Bank ntawm cov Palestine uas yog cov Israel tswj lawv ntawd mas nag hmo hnub tim 4 ntawd ces muaj ib co neeg sawv tawm tsam uas yog cov Israel ntawd, lawv looj taub hau tib si tseg qhov muag xwb, lawv kuj ib leeg tawm ib teg tsaus ces lawv muab cov Palestine cov tsheb nyob rau ntawm West Bank ntawd hlawv kub hnyiab ntau caum lub, kom qhia rau ntawm ntiaj teb thiab nom tswv Israel hais tias cov neeg ntsuj uas yog cov Israel ntawd chim siab dab tsi es lawv thiaj li sawv tawm tsam mus muab cov Palestine tej tsheb ntawm tej ntug kev hlawv kub hnyiab tag lawm mas kom tshawb xyuas qhov ntawm no rau nom tswv Israel tseem tab tom tshawb xyuas saib pab neeg ntsuj uas yog cov Israel no mus hlawv tsheb ntawm West Bank ntawd ne qab hau yog dab tsi tiag. Lawv tseem tab tom tshawb xyuas qhov tseeb ntawd lawm, mas tsis paub hais tias cov neeg ntsuj ntawm no chim siab li cas rau cov Palestine es lawv thiaj mus hlawv cov tsheb ntawd kub hnyiab ntau npaum li ntawd mas yog nag hmo uas yog hnub tim 4 ntawd twb yuav kom tus rog thiaj ua zoo ua kev xaiv tsa ntawm teb chaws Amelikas, tab sis nag hmo cov Israel tseem tab tom tawm mus hlawv cov Palestine cov tsheb kub hnyiab tag lawm thiab mas yog ib qho uas chim ceem ntawm kev ua rog lawm. Xov xwm nyob rau ntawm Kaus Lim qab teb, xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, nom tswv Kaus Lim qab teb kuj mus rau ntawm xab phaj Yus Lus mus nrog cov teb chaws ntawm Yus Lus sib tham txog qhov kev txhawj xeeb uas Kaus Lim qaum teb tau xa tub rog mus pab Lav Xias thiab xa cuab yeej ua tsov ua rog mus pab Lav Xias tua Ukraine ntawd lawm. Raws li kev sib tham zaum no mas tag nrho cov teb chaws sab Yus Lus thiab Kaus Lim qab teb tau koom tes txob thuam Kaus Lim qaum teb thiab nqua hu kom Kaus Lim qaum teb yuav tsum thim cov tub rog hauv teb chaws Lav Xias rov qab los mus vaj mus tsev thiab tej cuab yeej ua tsov ua rog. Qhov ua li ntawd yog txhaum txoj cai lawm. Kaus Lim qab teb twb kov npe tiav lawm tab sis tseem tsis tau xa tej cuab yeej ua tsov ua rog mus rau teb chaws Ukraine. Yog hais tias Kaus Lim qaum teb nws tsis kam thim thiab yeej ua tiag tiag lawm ces mam tham tsim nyog xa los lawv yuav xa cov cuab yeej ua tsov ua rog mus rau ntawm Kaus Lim qab teb yuav xa mus rau ntawm teb chaws Ukraine. Raws li cov xov xwm hais, yav tag los lawm mas Kaus Lim qab teb tsuas pab cov khoom uas mus yaws cov phoob pob txiv tawg uas khuam tseg ntawd xwb, lwm yam dab tsi yeej tseem tsis tau pab vim muaj kev sib cog lus nrog Lav Xias lawm. Yog hais tias Kaus Lim qaum teb yeej pab riam phom thiab pab neeg lawm ces Kaus Lim qab teb los yuav pab riam phom thiab yuav xa cov neeg txawj ntse mus pab ntawm teb chaws Ukraine. Tam sim no ces xab phaj Yus Lus thiab Kaus Lim qab teb tseem tab tom tham saib cov tub rog Kaus Lim qaum teb ntawd puas thim rov qab, yog thim lawm ces tas nas tas xaus yuav tsis muaj dab tsi ntxiv rau tom ntej. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Phab Mab, xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, thawj coj ntawm cov tub rog yawg Min Aung Hlaing tau npaj siab lawm yuav mus rau ntawm teb chaws Suav, mus nrog nom tswv Suav sib tham txog txoj kev ntseeg siab pw siab kev sib raug zoo. Yawg Min Aung Hlaing twb sawv kev thaum lub 11 hlis ntuj hnub vas cas ntawd mus rau ntawm teb chaws Suav lawm. Los txog rau lub 11 hlis ntuj hnub tim 6 tim 7 ntawd ces nws yuav npaj ntsib nom tswv Nplog, nom tswv Nyab Laj thiab nom tswv Kas Pus Cias nyob rau ntawm teb chaws Suav tham txog txoj kev lag kev luam. Lub teb chaws Phab Mab no mas xyoo 2021 thaum lub 2 hlis ces cov tub rog sawv ntxeev teb chaws muab tus thawj hwj tsav uas yog Aung San Suu Kyi ntawd txhom kaw thiab tag nrho nws cov pej xeem los yog cov neeg ua hauj lwm tuam thawj xov thawj ntawd txhom kaw. Cov pej xeem tsis txaus siab ces sawv tua nrog rau cov haiv neeg tsawg. Txij xyoo 2021 los txog tam sim no ces yog Phab Mab tua Phab Mab, lub teb chaws muaj kev kub ntxhov. Cov haiv neeg tsawg yog tau ntaus lub nroog los ntawm txoj kev sib tua, kev noj kev haus yog nyob rau qhov uas muaj kev kub ntxhov thiab neeg ntiaj teb txiav kev lag kev luam rau txim rau teb chaws Phab Mab vim nws cia li los txeeb hwj chim ntawd yog ib qho txhaum cai. Nws txoj cai tiag tsuas yog tiv thaiv lub teb chaws xwb, tsis muaj cai yuav los mus txeeb nom tswv ua ntawm laj mej pej xeem. Yog li laj mej pej xeem thiaj sawv tua. Tsis ntev tag lawm ces yawg Vam Yij tuaj mus ntsib nws, tham cov hauj lwm zoo li tsis haum ces tam sim no Suav kaw kiag tus ciam teb ntawm teb chaws Phab Mab ntawd txiav kev lag kev luam tsis xa tuaj mus rau hauv teb chaws Phab Mab lawv tu ncua kev noj kev haus vim lwm lub teb chaws twb txiav lawm thiab ces Suav txiav thiab ces muaj kev kub ntxhov. Tab sis qhov Suav pheej xav tau Phab Mab mas vim tus kav roj txhuav ntawm lub hiav txwv Os Bees Nkaus ntawd yog mus rau ntawm teb chaws Suav uas yog txhuav cov roj sam tsheb thiab cov roj ua noj ntawd mus raws tus kav ntawd ces xav kom lub teb chaws Phab Mab yuav tsum tiv thaiv qhov hais ntawm no. Kev kub ntxhov thiaj li muaj thaum Suav txiav tsis xa khoom noj thiab kaw tus ciam teb lawm ces yawg Mees Oos Lais thiaj maj zeeg yuav mus nrog Suav sib tham txog txoj kev ntseeg siab pw siab kev lag kev luam, es cia saib nws mus zaum no puas yuav tham tau dab tsi rov qab los vaj los tsev. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Thawv Kis. Xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, thawj hwm tsav ntawm teb chaws Thawv Kis yawg hlob Erdogan tau xa ib tsab ntawv ncaj nraim rau lub koom haum UN thiab nqua hu rau tag nrho yog 52 lub teb chaws kom koom tes txob thuam Amelikas qhov uas pheej xa cuab yeej ua tsov ua rog mus rau Ixayees tua pej xeem ntawm khej Gaza. Qhov uas teb chaws Ixayees siv Amelikas cov phoob pob uas tua tsev ntsoog tag, tua pej xeem tuag ntau ntau ntawd mas yog txhaum kev txhaum cai. Amelikas yog tus tsis moj tsis yim thiab muab cov phoob pob ntawd mus rau Ixayees tua pej xeem mas kom tag nrho 52 lub teb chaws ntawm ntiaj teb yuav tsum txob thuam Amelikas thiab rau txim rau Amelikas qhov uas tua pej xeem li hais ntawm no. Yog Amelikas tsis muab cov phoob pob ntawd rau Ixayees, Ixayees yeej tsis muaj dab tsi yuav tua cov pej xeem tuag ntau npaum li ntawd mas qhov ntawm no yog ib qho kev tua neeg lawm es kom tag nrho cov teb chaws ntawm ntiaj teb yuav tsum rau txim rau Amelikas thiab txob thuam Amelikas, cheem Amelikas kom tso tseg txoj kev uas pab cuab yeej ua tsov ua rog mus rau teb chaws Ixayees. Teb chaws Thawv Kis kuj rho nws tus xav tham thuj tawm hauv tuam ceeb Thawv Viv hauv teb chaws Ixayees thiab tej pej xeem ntawd mus tag tib si, muab lub xav tham thuj ntawd kaw lawm. Teb chaws Ixayees los kuj thim lawv tus xav tham thuj tawm ntawm teb chaws Thawv Kis los vaj los tsev thiab cov neeg ntawd tawm tag los lawm. Qhia tau hais tias tam sim no ces Ixayees thiab Thawv Kis nkawd ces yeej zoo li yog yeeb ncuab lawm thiab. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Philippines. Xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, cov tub saib huab cua ntawm teb chaws Philippines tsom pom lawm hais tias muaj ib lub khaub zeeg cua rov qab tshwm sim nyob rau ntawm hiav txwv Pacific uas yog muaj lub npe hais tias Yees Xis no. Lub khaub zeeg cua no nws muaj zog txog li 100 kis lus mev tauj xuab moos, tshuab ncaj nraim los mus rau ntawm lub kaub Lus Xuas ntawm teb chaws Philippines raws nraim li lub khaub zeeg cua uas Cas Mis ntawd lawm thiab ntag. Cov niam txiv zej tsoom raug lub khaub zeeg cua Cas Mis ntawd ces nyuam qhuav los kho vaj kho tsev tau rov los nyob zom zaws xwb. Lub Yees Xis ntawm no twb ho rov qab pib los lawm. Los txog rau hnub no ces nws twb muaj zog txog li 155 kis lus mev tauj xuab moos lawm. Yuav los raug rau ntawm lub kaub Lus Xuas ntawm teb chaws Philippines yog lub 11 hlis ntuj hnub tim 8 xyoo 2024, kom cov pej xeem yuav tsum khiav kom sai li sai tau ntawm thaj chaw ntawd mus thiaj li yuav dhau txoj kev ploj kev tuag. Yuav los mus rau ntawm lub hiav txwv Suav qab teb yav qaum teb ntawd. Yog los mus rau ntawm teb chaws Nyab Laj ces yuav los rau sab qaum teb raws nraim li lub uas los raug es neeg tuag coob coob ntawd ntag. Es cia mloog saib thaum los mus raug rau ntawm teb chaws Philippines tag, nws yuav mus qhov twg mas thiaj mam paub hais tias nws yau lawm puas los tseem loj ntxiv. Xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Indonesia. Xov tshaj tawm lub 11 hlis ntuj hnub tim 5 xyoo 2024 no hais tias, nyob rau ntawm teb chaws Indonesia ntawd mas nag hmo hnub tim 4 ntawd ces lub roob hluav taws muaj lub npe hais tias Level Tua Pis no tau tawg muaj ceem kawg nkaus li. tawg txawm rau saum ntuj siab heev thiab cov kua tshauv, cov kua hluav taws ntawd tau phwj tawm tuaj mus nyab xya lub zos, ua rau cov neeg tuag tag nrho yog 10 leej, raug mob ntau caum leej. Tam sim no ces cov tsev uas los mus raug ntawd ces raug kub hnyiab lawm ntau lub tsev thiab niam txiv zej tsoom ces tab tom khiav rau ub rau no vim cov tshauv los mus raug rau tej liaj teb tej vaj tse tau puas ntsoog ntau kawg nkaus li. Lub roob hluav taws ntawm no ces nws twb pib nroo los tau ntev lawm, tiag tiag mas sawv daws yuav tsum khiav tawm tab sis tseem pheej nyob thiab ces thiaj muaj teeb meem li hais ntawm no. Kev ploj tuag tej zaum tseem yuav ntau tshaj no rau tom ntej, es cia mam tshawb mus saib cov neeg ploj tuag ho muaj ntau npaum li cas ntawm lub roob hluav taws tawg nag hmo ntawd. Xov xwm hnub no tham los xaus tso tseg txij li no lawm, peb mam li sib ntsib rau tag kis. Nyob zoo nej nawb ib tsoom cov tub cov kiv cov tij cov viv cov niam cov txiv, tsoom phooj ywg zoo txhua txhia tus sawv daws os.